чыычаах уята. Тугу. Эмиэте хаата. Ол дикки түннүкке. О, чыычаах. Үчүгейкен багайы. Аха. Оларын комой будди. Мен билигин кинини бердим. Күлүтө хуак быыла. Ой. Тоңмута болотчого. Агын багар бүтебит. Кинеканан уяңырар будду. Кайта хуңуһулларын билаган да. Соқ. Олон нугар бияқы бартын билер кимере бар. Чыычаактар кыһын тоңуу харынныттан алып булаллара олус ыарахан. Ол ихинжон чыычаактарга кыракый уя тутан берер. Онно аһылык кутар. Маннык уя нючалыата кармушка ден. Кармушканы мастан, пластиктан, оногор үйт, эбетер сок хагыттан оңороллар. Маннык чыычаакканан уяңорор олус чепчики. Оларын сүрүнө диен сотору аһылык урары умнуу сокканада. Жере сагалаатыгыт. Чыычаак уята. Белем, иһигер тугуура быты. Bir толкуй бар. Гриша, bu halkıttan kırtıklığı kısıp bir sebepпен дегенду. Көңөс Гришаганда чого? Көңөс болар кухаган. Тугумда быстыя суга. Оксие, икки болбуттарди. Аханин, ахалы келбе. Маннагалы капапугайгын, кетердер рестораннара болу. Тоға чычаактары кыйдаатын. Кинелерден антты буппу тебер. Кыт мантып. Бу холу бигине тагастыр. Бар арамантан, бар. Жауанна рахпата болу. Жабилигин көрüyor büt. Aha, Тоскун ыллын дуа. Кыралары тагастыр куаган быһы. Олата улакаттара тагастыр үчүге үйү дуа. Холуп эми ачык боллага ди. Ачык. Оны тугуй. Тогой. Кыһын керекем оларын наһа тымны. Көтөр сүйрер тымны кыһынга арастан билемненер. Сорох көтөрдөр үерге колбаһыннар, сыла сирге кысты көтөрлөр. Курорка бараллар дияккап. Кийиңнер, хамяктар, моготойдор эрияха теллей мас тоораган каханаллар. Кинилер курдук элбак кахастаах ки агаяга болу. Онтон барсуктар, онна хелер. Көһүнү быһа олус элбага ахан баран, кыһыны тууру аргакка, онна уяга утуя кииреллер. Балыктар эмие утуян кыстыыллар, өрүс онна күөлп түгөгар. Багалар эриен өннер, бел жетер тигейлер, сиранныгар кииреллер. Онтон кобактар, сахыллар, онна бөрөлөр, кыһын түйлөрө хойдон тымдыны тулуяллар. Оларын бултааны булар астара кыһын агайыр. Бу эн уяң болу. Оттан ити саңа уя кыра чыычаактарга. Эми бул жаһандарагында. Кадан неге? Аны онна чыычаактар бүттөн небеттері болу. bu gelliler. Ката төнүннүлөр ди.
аһаттыбыт.